Komið sæl gott fólk og verið velkomin í Hlaðvarpi Söguskoðun. Ég heiti Andri Jónsson og með mér hér í dag Ólafur Hersir Arnaldsson. Kom sæl. Blessaður. Hvað segirðu gott í dag, Ólafur minn? Ég sé allt gott bara svo vennilega. Vennilega rest, þannig að gaman að vera komin aftur að spjalla hérna um eitthvað spennandi efni. Nákvæmlega. Hörðu, þetta er svona sérstakur Halloween þáttur hjá okkur í dag. Og við við höfum nú stundum gert það svona þegar það eru, eða eitthvað ástíðir eða eitthvað að við tökum eitthvað svona sérstakt fyrir og síðast fyrir ári síðan, held ég, þá töluðum við hérna varúlfana, maður ekki? Já, alveg rétt. Það var svona í tilefni að hrekkjavökunni og við erum búin að stilla þetta þannig af að það er bara hrekkjavaka í dag þegar þessi þáttur kemur út. Og við vorum hér í síðustu viku að ræða saman Fönike. Það var mjög gaman. Það var mjög skemmtilegt. Það var gaman að vera í fornöldinni og líka bara taka svona almennt spjall þetta fjölbreytilega fólk sem Fönikemenn voru. Einmitt. Við ætlum að halda okkur í fornöldin í dag og halda okkur í Fönikeum eða Púnverjum. Það var nefndar, við glemdum að nefna það síðast að þetta náttúrulega Rómverjar kölluðu Karþagómenn Púnverja og púnversku stríðin og svona, það er auðvitað kemur af því að þeir náttúrulega kölluðu á Fönikemenn, það er latína fyrir Fönikeju, þannig að Já, einmitt, gott að koma í það núna. Já. En hvað ætlum við að tala um í dag, Ólafur minn? Við ætlum að tala um Mólok og barnafórnir. Einmitt. Af því ég hef rosalega gaman af hrekkjavöku og ég hef mjög gaman af hryllingsbókmenntum. Ég les mikið af slíku, sérstaklega svona á þessum tíma árs. Þá er ég alltaf að leita að einhverjum svona hryllingsbókmenntum og það er alveg ýmislegt til, en ég veit ekki það, ég hef búin að lesa svona mikið af því sem er svona kannski með besta, það verður svona erfiðar að finna eitthvað nýtt en svona dettur inn eitthvað. En er þú einn af þessum sem að skreytir fyrir Halloween? Bara eitthvað smottir í. Það er bara, setjum nokkra kóngulær og er að leika við þarna þulu. Einmitt. Bökuðum reyndar kóngulóabrauð hérna daginn. Kóngulóabrauð? Já. Það var Hvað er það? Það var bara brauð og ég með formaða bara eins og kónguló og svo vorum við einmitt að rífa af lappirnar og borða kóngulóna. Við vorum með kóngulóapartí, þá var fullt af kóngulóm líka með okkur, svona kóngulóabángsar. Já. Við vorum að leika okkur í þessu. Það er gott að geta leikið sér. Já, það er mikilvægt að gera svona stagamun og svona gera þarna hversdagsleikana meira spennandi. Algjörlega, og þetta er auðvitað í myrkrinu og þegar veturinn er að skella á og þá er gaman að sé eitthvað svona og ég held að það sé þetta ástæði fyrir því að fólk er alltaf meira og meira að halda upp á svona hluti þetta. Einmitt. Ég hef nú sjálfur ekki, ég menn þetta var auðvitað ekkert þegar við vorum að alast upp, sko. Nei. En þetta er að koma rosalega sterkt inn núna, auðvitað, síðustu árin. Og þegar maður er með krakka í skóla og svona, þá auðvitað þarf maður að taka þátt í þessum serimónium sem er að, þau fara út og þetta allt saman, sko. Já. Svo ganga sumi mjög langt, sko, sem ég man nú að það var eitthvað tímann krökkunum að boðið í eitthvað svona Halloween party, sko. Það var alveg búið að skreita allt, sko, alveg hátt og látt og svona músík að spila undir. Já. Og okkur svona því líka kónguló og kökurnar á brauðin og allt, sko. Ég er eitthvað oft með svona hrekkjavöku tónlist í bakgrunni. Mér stæði þægilt í októbermánuði. Ég er að hlusta á því þannig eitthvað svona hljóð og svona spooky tónlist og þægilt að hlusta á þetta meðan ég er að lesa og drekka kaffi. Við erum svona ambience í húsinu. Já. Þannig að svona sad ambience. Já, svona hluti af þessu og svo kannski heyrst í einhverjum draug eða einhver úlfur að ýlfra og svona. Einmitt. En síðan náttúrulega hefur við líka fundið sérstaklega áhört þetta fyrirbrigði einmitt Mólok og hvað maður segja þetta umdeilda fyrirbrigði barnafórni til forna og meðal Fönikeumanna. Einmitt. Og þetta er
hvað við segja, jú, þetta nú stórt deiluefni og fræðimenn hafa deilt þetta í 100 ár og það langt í frá í raun að menn séu sammála hvað þetta hafi verið og þess einmitt áhugavert og upplagt að taka á einmitt sérstakar hrekkjavöku þátt og ræða einmitt þetta fyrirbrigði. Barnafórnir auðvitað eitthvað sem ekkert rosalega hugulegt þvert á móti og alveg svona beinlínis til þess að skjóta manni skelk í bringu býst ég við. Já. Og ég veit ekki hvað konunniðinni Kass Óléttri finnst að þú sést að tala þetta núna, það getur nú reynda vel verið að hún verið búin að fæða þegar þessi þáttu fyrir lofti. Já, náttúrulega líkur á því. Það finnar, ég var ekki búin að teikja á saman eins og ég búin að grípa í hinn og þessar fræðibækur barnafórnir núna síðast innan mánuði. Það ekki láta hann að sjá það maður. Nei, það ég þarf að passa og sjá það ekki. Ég var alveg eigin heimi að kynna mér þetta. Já. En já, byrjum á þessu þá aðeins Mólok. Hver Mólok og hvaðan kemur hann? Þetta hangir saman við það sem við tölum í síðasta þætti, Föningju þættinum. Eðli þessa semíta mála og stafrófin þeirra að skrifa bara samhljóða. Þannig að stóra spurningin að þú ert með þrjá samhljóða, MLK og hvað fjandanum þýða þeir? Hvaða sérhljóð átt að setja inn í þetta? Og í hvaða mynd þetta orð? Það getur auðvitað verið meleg eða maleg. Já, getur verið það, en það getur líka verið tegund af fórn, þannig að í svona stuttumáli getur við sagt að stóra deiluefni þetta guð eða goð sem hét Mólok eða þetta tegund af fórn, sem hét Mólokfórn. Og það hefði þá ekki verið til einhver Mólok guð. Þannig að það stóra spurningin ok, þetta tegund af fórn eða þetta guð? Og við getum sagt í rauninu að þetta byrjar í rauninu þannig að menn héldu að þetta væri goð, en það var svona almenna söguskoðunin. Já. Allt fram til kannski svona í kringum, ég man ekki hvernig hann skrifaði bókina sína, hann Otto Eisfeld var sem sagt guðfræðingur sem var svo fyrsti sem setti fram þá kenningu að Mólok hafi ekki verið til, heldur þetta hafi verið tegund af fórn. Já, 1935 sé ég hérna. Já, einmitt, það passar. Og það hringdi þá á stað þessu miklu deilum og rannsóknum og skrifum í tengslu við Mólok. Já. Þess að hann þá færi rök fyrir því að þetta hafi sem ekki verið guð, heldur hafi verið tegund af fórn. En byrju, hann kemur fram í Biblíunni. Já. Það bara í Biblíunni eða kemur hann fram annar staðar? Það nefnilega líka það sem flókið. Því við getum tekið til þess bara ég nú með nokkra biblíuteksta, þannig að við getum bara farið í góðu bókina. Það sem er áhört við þetta líka náttúrulega, þú ert náttúrulega bæði með biblíuna og dálítið af textum þar og svo náttúrulega hefur það spilað rosalega rullu og haft áhrif náttúrulega á setjatíma bókmyndir. En ef við byrjum þá til þess bara á biblíuna, til þess í 3. Mósebók, þá ætla ég að lesa þetta upp nokkuð vers. Þá til þess byrjar kapli 20. Drottinn talaði við Móse og sagði: Segðu við Ísraelsmenn, sérhver Ísraelsmaður eða aðkomumaður og meðal ykkar sem gefur Mólok barn sitt skal deyja. Fólkið sem býr í landinu skal grýta hann. Ég mun snúa augliti mínu gegn þeim manni sem gerir slíkt og uppræta hann úr þjóð sinni. Fyrst hann hefur gefið Mólok barn sitt, hefur helgidómur minn sörgast og mitt heilaga nafn vanhelgast. Lítið fólkið í landinu undan þegar einhver gefur eitthvað barna sinna Mólok og það tekur hann ekki af lífi, mun ég snúa augliti mínu gegn þessu manni og ætt hans. Ég mun uppræta hann úr þjóð sinni ásamt öllum sem hórast eins og hann með Mólok. Þannig að Biblían tiltölulega snemma lítur á þetta orð þá, MLK, sem nafn þessa góðs. Og það auðvitað koma þessar fyrstu kenningar það að þetta sé góð sem að menn héldu allir fram.
Já, fram til 35. já, ég held að þú geti sagt það en síðan náttúrulega finnum við líka heimildir Mólok á meðal Grikkja og Rómverja og á meðan að hann Eisfeld var svo fyrsti sem setti fram þessa hugmynd þá sem þetta setna meir í doktorsritgerð ég ætla hann ekki að fara alveg í þaulurna á þessu en setna meir 1975 ef mann rétt kom á doktorsritgerð eftir Moska hét hann þar sem hann tekur saman allar tilvitnanir sem þekktar voru þá í hans samtíma Mólok og þá til dæmis í grískum latneskum heimildum þá Mólok nefndu 33 sinnum en við verðum svolítið aðtuga það náttúrulega að þriðja Mósebók ju eldri heldur en þær heimildir í allan 80% vissum Já. Ef ekki 90 en engu að síður að þá allir með 33 tilvitnanir og það náttúrulega verður að fara í gegnum það hvað textir vísa í hvað og allt þannig en það alveg mjög sterkur rök fyrir því að þetta fólk hafi stundað barnafórnir en það sem flækir þetta líka það að ok, í öllum þessu 33 tilvitnunum þá ekki alltaf vitnað í Mólok Nei. heldur talað Kronos til dæmis eða Saturn og það eru þá rómversku og grísku nöfnin yfir til dæmis Baal Hammon Baal þýðir bara herra eða El sem líka eitt af guðunum og svo flækist þetta líka með því að El líka eitt af guðunöfnunum yfir guð kristinamann og gyðinga og til dæmis í biblíufræðunum þá oft talað það það svona grundvallar paradigmi að þú sérð sko hvað textar voru kannski skrifaðar að mismunandi hópum eftir í hvað Guðs hugtak nota hvort nota til dæmis El eða hvort nota Jave og þá náttúrulega mjög góða líkur á því að sá sem skrifar eða þeir textar sem alltaf vísa bara til Jave það þá eitthvað annað en textarnir sem vísa alltaf til El En Jehóva, kemur það setna? Já, Jehóva þá Jave Samheiti Já, Jave, ég náttúrulega hugsa á ensku og alltaf en það Jehóva, það auðvitað íslenskan gerir ég ráð fyrir Já Eða eins og ég lærði náttúrulega í hebreskunum á sínum tíma að þá köttum við alltaf Jehóveho því þú máttu ekki bera fram þetta nafn drottins því það var svo heilagt þannig að þetta eitt af svona dæmunum þar sem maður veit ekki kannski 100% hvernig þetta var borið fram vegna þess að þetta var aldrei borið fram og til dæmis þegar við vorum að lesa hebreskuna þá bárum við alltaf fram þessa stafi sem Adonai eða herra En byrju, Jave þá enski ritthátturinn á Jehóva? Já Ok þannig að það nafn var aldrei borið fram á sínum tíma Nei. og í hjá sumum hópum í dag heldur ekki ennþá borið fram þannig að sumum myndi segja að ég hafi verið að guðlasta hér með því að bera þetta fram Sá sem ekki má nefna Já en þetta náttúrulega hangið saman náttúrulega við heilagleikan að nafni svo heilagt að við bersyndu í mennirni skulum ekki vera að nefna það Nei En þetta það allavega hefð sem hefur algjörlega dottið út því að ég hef aldrei heyrt þetta áður að það með ekki nefna nafn Guðs Nei, það alveg rétt að þetta hefur náttúrulega dottið út en ég veit ekki hvernig það allir með sjá rétturnaðargyðingum í dag ég get alveg trúið að þeir berið þetta orð ekki fram en samanber það líka þeir náttúrulega lesa Gamla testamenti náttúrulega með hönskum og með sérstökum pinna og það má heldur ekki eyðileggja handritin þegar orðin ónýtt heldur þau jarðsetta ákveðin hátt og slíkt Þetta náttúrulega munur eins og kristindómnum þú gert það sem þú vilt í biblíuna því enda þess að biblíur út allt og biblíarinn gömul og hendur henni bara nema hún hafa eitthvað tilfinningarlegt gildi það mjög fáir sem eitthvað uppteknir af því að þú að meðhöndla biblíuna á eitthvað sérstakann hátt en þess að finnur biblíur út allt Ég veit En allavega þar að það áhugavert en síðan kemur samt inn í þetta náttúrulega líka ákveðin gagnrýni og ákveðni fræðimenn sem trúðu því ekki síðan eða voru efast að fönikjumenn hafi stundamann barnafórnir og svona mér sýnist það nú fyrst og fremst hanga saman við það að þetta fólk kannski sem
hvað maður að segja, vill ekki trúa því að það sé kannski svona ljótir hlutir í heiminum. Já. Því sko, ef þú ert með svona mikið af tilvitnunum í þetta, ok, af hverju að vera að búa til þessa legar bara fyrir þetta fólk? Já. Að til dæmis ef þú tekur biblíunni sem dæmi, í biblíunni þá eru gyðingar að glíma og berjast við fullt af öðru fólki. Af hverju sökuður ekki Filistear til dæmis barnafórnir? Já, eða aðra álíka glæpi. Einmitt, og eins með Rómverjar voru berjast auðvitað við Karþagómenn og Púnverjana þar. Ok, ef þetta er bara rómverskur áróður að saka þá barnafórnir, ok, af hverju sökuður þá ekki Germani líka barnafórnir? En getur ekki verið að þetta hefur líka bara verið orrómur og þú veist, menn voru óvinnirnir kannski er að nota þetta í áróðri og svo er orrómurinn, getur alveg verið að hann eigi sér einhverjar stóður í raunveruleikanum eða ekki. Jú, en ef hann á sér enga stöður í raunveruleikanum, þú veist, hvaðan kemur orðrómur, af hverju þá bara orðrómur kring þetta fólk og ekki annað? Já, ég meina, það getur vel verið að þetta sé orðrómur sem hafi á sér stóði í raunveruleikanum, það er þetta bara vel verið. En það eru náttúrulega öll rök sem hneigjast að því að þetta fólk hafi stundar barnafórnir og ég held að sé fæstir í dag sem eru að bera brigður á það. Nei. En það engir hagsmunir heldur. Hver eru hagsmuna því að vera eitthvað að bera brigður á það? Ég veit það ekki, það er samt eins og þarna við höfum viðra bókinu áður, er ekki mannfræðingur, frekar en sagfræðingur sem skrifaði þarna The Man-Eating Myth. Já. Þar sem hann skrifaði heila bókum þá heldur ég fram að mannát hafa aldrei átt sér stað, það sé allt bara tilbúningur. Ég veit ekki, þú veist, af hverju skrifa svona bók þegar sönnunargögnin eru yfirgnæfandi, að jú, fólk hefur stundar mannátt hér og þar heiminn, langt síðan fólk hefur stundar mannátt í okkar heimsluta, en annars staðar, eins og til dæmis þegar þú ert að lesa ferðabækur frá 17. og 18. öld og þeir kannski lýsa því hvernig mannakjötið til dæmis verður svona hvítara eða minnir á svínakjöt þegar þú steikir það. Jú, það er það sem gerist þegar þú steikir mannakjöt. Hvernig veistu það nema þú hafi séð eitthvað frumbyggja í Nýja-Sjálandi eða einhverjum eyjum í Kyrrahafinu steikja mannakjöt? Já. Og það er eins hérna með barn. Steikja mannakjöt. Já. Og en samt sko ég bara spái ef að einhverjir fræðmenn hafa verið haldaði fram að þetta hafi kannski ekki verið sannleikurinn og þetta hafi verið blásið upp í áróðri óvinna þeirra getur ekki verið að menn hafi haft önnur rök á bakvið sig heldur en bara einhverja tilfinningum það engin getur verið svona vondur, getur ekki frekar verið að menn hafi bara lagst yfir heimildir og grúsk og komist að þeirri kenningu að líklegast sé þetta áróður. Það sé bara fræðilegt grúsk þar að baki. Ég bara aldrei séð ein slík samfærandi rök fyrir því. Nei. Heldur þvert á móti það sem menn hafa kannski fyrst og fremst bent á er vöntun og fornleifum. Já. En sko, hvað við segja, að það vanti fornleifa fyrir ykkur er náttúrulega alls ekki sönnun fyrir það að ekki átt sér stað og svo náttúrulega í seinni tíð hefur það náttúrulega meira verið slegið út því það hafa fundist fleiri og fleiri það sem kalla Tófet Miðjarðarhaf að því til dæmis sko, og þetta er líka nefnt þá í biblíunni í 3. konungabók 23:10 þá segir sko hann afhelgaði einni Tófet í Hinnomssonardal svo enginn geti framalátið son sinni að dóttur ganga gegnum eldin fyrir Mólok og Tófet er sem sagt ákveðin svona brennsluofn getum að kalla það. Það er til dæmis skýringi sem kemur í biblíunni, þetta er því ofn af því að það er náttúrulega líka mikilvægt að við hefum kannski sagt að segja það fyrr því börnunum var náttúrulega fórnað á ákveðin hátt, þau voru brennd. Já, hvernig fór þetta fram? Já, það er nefnilega misjamt aðeins eftir hvort þú ert í gömlu Fönikeu því sem Líbanon í dag eða hvort þú sér til þess í Karþagó frá Karþagóborg þá höfum við lýsingar frá einmitt hvort þú sé ekki rómverska lýsingar frekar en grískar þar sem þeir lýsa sko stórri bronsstyttu
af þá Krónosi eða Balhammon, þeir náttúrulega kalla hann Krónos eða Saturnus, ég man ekki hvort nota en það náttúrulega saman svo tölum föngi þættinum að þessi goð hjá öðrum samfélögum þau eru alltaf tengd við grísk-rómversku goðin á einhvern hátt en allavega hana þá var sett barnin, þá var svo lýst þannig að barnin sett borið fram og lagt sett í hendur góðsins og rúllar síðan niður og inn í einhvern ofn og brennir þar og deyr út og þannig fer fórnin fram og þess vegna eins og í biblíutekstunum hérna sem ég segja ganga gegnum eldin fyrir Mólok þá eru sumi fræðimenn sem reynda að færa rök fyrir því og halda því fram að þetta að ganga í gegnum eldin hafi verið tákgrænt þannig að það allir sagði þá ekki verið bókstafleg fórn heldur að þetta verið tákgræn fórn en við getum sagt í raun og veru að þessi Tófet fyrirbrigði þessir brennsluofnar og síðan þá krukkur leirkrukkur sem beinunum var síðan safnað saman í og grafið það eru fyrst og fremst fornminjarnar sem styðja þessar brennufórnir og þá kemur annað atriði inn í þetta það er áhugavert að með mannabein ef þú brennir mannabein ef blóðið var fjarlægt úr fórnarlambinu fyrir brunan þá verða beinin hvít ef ekki, þá eru þau það stóð ekki í bókinni hvernig það lítur út þá, þannig ég veit ekki hvernig þau eru þá, en hvort þau séu svört eða hvað það er. Þannig að það til dæmis gefur er þá mjög sterkar vísbending fyrir því að þegar menn hafa fundið til dæmis þá svona hvít bein sem hafa verið brennd, þá þýðir það að blóðið var, tæmt úr fórnarlambinu fyrst og þá getum við svo sem ímynduð okkur það getur vel verið að það hafi barn sem að dáið af slysförum og blætt út og svo var það brennt, það getur verið en fræðimenn sem nota þetta sem dæmi benda á að þetta Tófet fannst þá í tengslum við musteri einhvers konar svona heilagari stað og að öllu líkindum hafi þá barnið einmitt þá verið fórnað blætt, brennt síðan og síðan eru þá beinin eins og eru. Getur þetta líka verið að barnið hafi verið tekið að lífi fyrst? Já, það er það sem ég tala að barnið hafi tekið að lífi látið blæða út og svo brennt. Já. Og síðan hafa fundist líka það hafa fundist töluvert af svona barnagröfum þá hér og það eru Miðjarðarhaf til dæmis í Sardiníu náttúrulega eitthvað í Karþagó en eitthvað minna í því sem Líbanon í dag. Já. En það samt alltaf þetta líka sem er svo erfitt náttúrulega með fornleifafræðina það náttúrulega svo mikið tilviljanakennt og handahófskennt að ýmsu leyti hvað við höfum af fornminjum. Já, hvað maður finnur og hvar maður leitar og svona. Já, þannig að við getum alveg ímyndað okkur að til dæmis í Líbanon í dag örugglega fullt af fornminjum. Það er síðan líka aftur, ef við förum aftur til þessara skriftlegu heimilda þá finnst mér allavega sérstaklega ósannfærandi að þetta sé bara áróður þegar þú bendir á þá þú ert með biblíun og mismunandi texta þar á mismunandi tímum þú ert með mismunandi gríska og latneska texta á mismunandi tímum þú ert með eitthvað af hvað köllum við allt svona inscriptions áletranir frá þessu fólki sjálfu það sem talað og vísað í einhverja fórnir en þó að sé hans umdeilt auðvitað hvað það nákvæmlega þýðir en síðan er þetta náttúrulega líka með fornleifarnar og þessar fornminjar það sem við finnum barnabein og slíkt. Það talaði þessi Otto Eisfeld hafi verið að nota einhverja svona púnverskar áletranir til þess að finna út úr þessu með það sem hann fann upp á þarna á 4. áratugnum. Einmitt. Enda skiptum þessar púnversku áletranir skipta miklu máli náttúrulega í þeim rökum. Já. En það var samt áhugavert að þrátt fyrir það að menn séu ósammála hvað Mólok var, hvort þessi Mólok eða Mólok fórn, þá var Eisfeld samt á þeirri skoðun og flestir held ég getur náttúrulega sagt á þeirri skoðun að það hafi áttist að barnafórnir. Já. En síðan bara spurning til hvaða guðs var barninu fórnað og hvers eðlis var fórnin. Þannig að það er svona það er mikill minni hluti sem haldaði fram að þetta ekki átti stað.
það bara var áróður og líka þetta hafi verið tákgrænt. Þegar maður skoða myndir, það eru til myndir að þessu svona úr biblíumyndum og svona þá er þetta yfirleitt sýnt sem svona stór stytta af einhverju svona goði með það sem virðist vera svona nautshaus með horn með útréttar hendur og síðan standa allir í kring og einhver, æðsti presturinn eða einhver er að rétta goðinu barnið og svo standa allir í kring og er að fara með eitthvað ritual, spila hljóðfæri og blási ykkur á lúðra og eitthvað svoleiðis. Og þetta er náttúrulega mikill hryllingur og maður getur ekki ímyndið sér hvað þetta hefur verið rosalegt að heyra þarna í börnunum gráta og fólkið eitthvað að öskra þarna og fara með einhverja, ég veit ekki hvað maður kalla það, einhvers konar syngja einhverja söngva eða hvað það er og presturinn að fara með eitthvað ritual og svo er bruninn þarna og svo er barnið lagt kannski á styttun eða beint inn í bálið og allt það. Og sumstaðir finnur lýsingar af þessu, og þetta er náttúrulega sérstaklega fordæmt í biblíunni og til dæmis maður getur að lesa þetta annan texta, það er önnur konungsbók þá segir hérna allir á 17. stjórnar ári Pekka Remaljasonar tók Akas, sonur Jótams, Júdakonungs við völdum. Akas var 20 ára þegar hann varð konungur og hann ríkti 16 ári í Jerúsalem. Ólíkt Davíð, forföður sínum, gerði hann ekki það sem rétt var í augum drottins Guðs hans. Hann breytti svo konungar Ísraels og lét jafnvel son sinn ganga gegnum eld, að honum svívirðilega hætti þeirra þjóða sem drottin hafði hrakið brott undan Ísraelsmönnum. Hann færi sláturfórnir og reykelsisfórnir á fórnarhæðum og hólum og undir hverju grænu tré. Og þá var þarna einmitt líka spurning hvað þýðir að lét jafnvel son sinn ganga gegnum eld. Hvað er sláturfórn? Já, það til þess að slátra hrút eða eitthvað slíkt. Dýrum, já, auðvitað. Já. Þeir náttúrulega stundu það var dýrafórnir. Já. Og þá getum við sagt til dæmis að til þess að tala meira þá eðli þessara Mólok-fórna eða hvað Mólok var. Að það, menn geta að tala að það hafi verið kannski svona 3 tegundir af fórnum. Kannski eitthvað svona árlegar fórnir eða eitthvað neginn slíkt. Fórnir á frumburðum og svo fórnir í krísu. Af því að málið er náttúrulega síðan að mér sýnist sem svo ég held mér sýnist sem svo að Mólok hafi ekki verið til. Mér finnst það að vera sannfærendur rök sem fær fyrir því að Mólok hafi ekki verið til. Heldur að það hafi verið Mólok fórnir. Þetta hafi verið tegund af fórn. Mólok sé bara orðið yfir það að fórna. Já, og svona fórn þá, að brenna. Og þú getur búið þetta saman við eins og hvað við segja, tegundir af kapplaupi eða tegundir af hinu og þessu. Tegundir af, þú veist, hvernig mismunandi hvernig maður keppir í hestaíþróttum, kappreiðar eða þú veist hvað það er. Jú. Og þá er þetta einmitt fórnir að þegar þú ert með svona tegund að brenni fórn og þá heitir hún þessu nafni. En að þessum brennifórnum hafi þá verið fórnað til ákveðina goða, meðal annars þá Bal, og svo er ýmislegt sem bendir til þess að það kannski á meðal minnihluta, á meðal gyðinga, hafi fólk fært svona brennifórnir til Jehóva. Og það náttúrulega hefur verið mjög viðkvæmt mál. Og þá er það hluti af fordæmingu biblíunar. Því að því til dæmis í síðari konungsbók þá verið að tala Jósía, Júdakonung. Og Jósía var mikilvægur fyrir þess að hann hryndast að ýmsum endurbótum. Og það er umdeilt í biblíufræðunum hvaða endurbætur það voru nákvæmlega, hverju breytti hans, hver var hans siðbót. En til dæmis þá segir í síðari konungabók Jósía Júdakonungur. Jósía var 8 ára þegar hann varð konungur og ríkti í Jerúsalem 31 ár. Móðir hans hét Jedíta Adæjadóttir frá Boskat. Hann gerði það sem var rétt í augum drottins, hann fetaði í fótspor Davíðs, forföður síns, og vék hvorki til hægri né vinstri frá þeim. Það er spurning hvort að hann hafi bannað endanlega þessar Mólok-fórnir til Jehóva.
og það hafi verið hluti af því sem hann gerði og síðan þá þegar að þessir biblíutekstar eru þá skrifaður og endurskrifaður og svona kjölfarið af hans endurbótum að þá verður til þetta Mólok goð sem þá gert, sem tekur þá í raunum verið ábyrðina á sig fyrir öllum þessum barnafórnum og það svona því svona ítt til hliðar að það hafi verið þessi minnhlutahópur sem fórnaði börnum til Jehóva. Þetta finnst gyðingum í dag vera voðalega vandræðilegt að einhverjir gyðingar hafi mögulega stundað barnafórnir fyrir 3000 árum síðan. Sumum getur fundist það, jú, þetta er náttúrulega kannski sérstaklega vandræðilegt fyrir sumum kannski bókstafstrúamenn eða eitthvað slíkt en fólk náttúrulega hefur þetta bara misnota nafn Guðs alla tíð og gerir það enn þann dag í dag. Þannig að minnst þetta ekkert vegur á trúnni þó að þarna hafi verið einhver minnhlutahópur sem hafi tilbeðið Jafi á Jehóva á þennan hátt en þá einmitt að hún geta líka saman og ástæðan fyrir okkur minnst þetta svo samferðandur okkar ýmsu leyti að Gamla testamenti uppfullt af þessu vandamáli tengt því að gyðingar fara þarna inn í Kananland og eru alltaf verða fyrir áhrifum Kananítana og eru að taka upp, það verið að tilbyggja eitthvað bal og það verið að dansa í kringum eitthvað gullkálf og það eru endalaust svona vandamál og ekki bara þessi hreina trú sem prestarnir láta sig dreyma og í tengslum auðvitað og þú hittir fólk sem stundar svona barnafórnir þá getur maður alveg ímyndað sér að einhverjir verði fyrir áhrifum af því. En síðan það sem áhugavert þá líka að hvernig sumir tengja þetta við frumburða fórnir í biblíunni og það umdeilt náttúrulega hvað það á að vera náttúrulega það varð sumir haldaði fram að það hafi verið bókstaflega þannig að gyðingar hafa átt að fórna alltaf frumburði sínum og frumburði líka hjá dýrum og slíku og sumir segja að það gangi ekki upp sumir færir upp fyrir því að jú það hefði alveg getað gengið upp út frá þó mannfjöldafræðum og hvernig slíkt hvað áhrif hefði það haft á demografíuna en síðan náttúrulega aðrir benda á að það varð mjög fljótt þó að menn hafa stundað á einhverju tímabil hafa mjög fljótt orðið mjög tákgrænt samanber það, þú veist, eins og þegar að réttrúnaða gyðingar að lesa þessa texta í dag þá þetta bara tákgrænt en svo náttúrulega líka það önnur tegund af þessum fórnum sem eru jú svona örvæntingarfórn, getur þú sagt Já, í krísu Já mitt að því við erum með 2 dæmi það í biblíunni annars vegar Ahas og Manas fórnuðu sem sonum sínum og það nefnilega áhugavert að þá komið líka önnur rök inn í þetta að því við höfum nefnilega myndir frá Egyptalandi þeir kalla þetta svona stela í eitthvað þannig, ég veit ekkert hvað kölluð þá í íslensku það hvernig maður lýsa þetta, það sé ekki svona þessi vegg málverk Egypta Já, með svona táknum og myndum Já. Og það mikilvægt að halda þetta í haga að egypsk list var getur við sagt hugræn eða lögð áherslu á hugtök hún var ekki bókstafleg af því það nefnilega mikilvægt í myndlistinni og þetta nefnilega hangir líka saman með það hvað maður þarf að passa sig þegar maður að tala að einhver myndlist sé mögulega fremri eða lélegari eða síðri eða hvað það því það ekki allir sammála það allir þess að myndlist eigi að vera eins raunverulega og hægt Nei tekur sér dæmi til þess endurreisna málverk við erum voru upptekin af því og hvist það voru flott Já á meðan til dæmis bara íkonar í réttrúnaðarkirkjunni hafa ekkert breyst það vegna þess að það engin áhuga á því að íkonarnir eiga að vera eins raunverulegur hægt Nei og það eins með Egyptarnir eru ekki að sýna raunveruleika þannig að þess vegna getur við séð til dæmis faró sem kannski stærri en borgarmúrarnir Já, þetta þetta bara svo við stundum að tala kvikmyndir hérna og svona og leikrit og svona, það alveg framsetning og uppsetning getur verið mismunandi og þarf ekkert endilega að vera raunveruleg þó þessi þetta alveg gaman þegar það raunverulegt líka Algjörlega, en það mikilvægt að hafa þetta í huga þegar maður að túlka svona myndir frá Egyptum að til dæmis að þá sjáum við þar sem að Egyptar hafa umkring til dæmis borgir og það sérstaklega ein mynd þar sem að Egyptar hafa þá sett slegið upp umsátri borgina og frá borgarmúrunum stendur einhverjir einstaklingar og halda á börnum og rétta börnin fram í átt að Egyptum
að þá spurningin sko, hvað þýðir það? Sumir að túlka sem svo að þarna hafi þeir verið að gefa Egyptónum gísla að meðan sumir hafa sagt að nei, það ekki verið að veita þeim gísla, það verið að fórna börnum. Einmitt. Og þarna eru 2 óskildar heimildir í rauninni ef við túlkum þetta þannig að þeir séu að fórna börnum þá eru þetta 2 óskildar heimildir sem eru að lýsa sama atburði þá. Einmitt. Egyptar annars vegar og Ísraelar hins vegar. Já. Og þess vegna það svo mörg svona, hvað við segja, smá brot sem hægt og rólega mynd af þessu púsluspili. Þess vegna finnst mér sannfærandi að þessar barnafórnir hafa átt sér stað. Og enn fremur, þú veist, eins í þessar mynd að þarna verið að lýsa barnafórnum. Því einmitt, þú hefur líka ritaðar heimildir þetta og það náttúrulega svo einstakt líka að konungur taki sko frumburð sinn, son sinn sem á að taka við, veist, framtíð fjölskyldunar, framtíð ættarinnar og fórnar honum í örvæntingu til þess að reyna að bjarga konungsríkinu og sjálfum sér. Og því þá hann að gera goðin ánægð. Já, því þetta er stærsta fórnin sem ég get veitt goðinu og það verið að í síðustu örvæntingu að grátbiðja goðinu að bjarga borginni. Já, einmitt. Og þetta hefur þó líka, ef við mann rétt, 90% vissum það frá Karþagó. Svona sögur. Karþagó menn hafi fórnað börnum í örvæntingu. Já, frá Rómverjum þá. Já. Að því að sko heimildirnar fyrir þessu barnafórnum föngjumanna eru frá kannski svona 500 fyrir Krist og fram til 500 eftir Krist. Já. Það eru svo seint. Já. Og þá einmitt áhugavert, jú, að við erum þá með þessa tegund og en svo náttúrulega koma líka inn í þetta aðrar fórnir sem samt eru utan við því það eru öðruvísi eins og til dæmis einhver hlustuður hafa kannski hugsað fórn Abrahams þegar Abraham fór með Ísak og átt að fórnunum og Guð grípur síðan inn í og stoppar. Það er annað fyrirbrigði því það er verið að reyna að koma öðrum skilabóðum þar á framfæri eins og til dæmis hversu mikilvægt það er að treysta á Guð og slíkt og, þú veist, og þjóna Guði þannig að það er menn venjulega íta þeirri sögu til hliðar en fremur líka stundum Jafet nefndur hann segir að minnum hann hafa heiti Jafet hann segir að bað til Guðs og strengti heiti þar sem hann sagði ef ég vinn orustuna það fyrsta sem kemur út úr húsi mínum og tekur á móti mér þegar ég kem heim því mun ég fórna svo þegar hann kemur heim þá er það enga dóttir hans sem fer út úr dyrnar og tekur á móti pappa sínum og þetta er frægt líka í myndlistinni það er margir sem að mála þetta þegar Jafet kemur heim sigrandi eftir orustuna sé dóttur sína og fyllist örvæntingu og fórnaði henni síðan en sú saga er hún er góðsögn og tengist miklu meira sko þjóðtrú og einhverju slík og mjög ósennilegt að það sé til dæmis eitthvað sögulegt minni sem standa á bak við þá sögu þannig að það er líka eitthvað sem menn íta svona til hliðar en kannski aðal ástæða fyrir okkur ég er að nefna samt þessi dæmi eftir þess að sína fram á hvað þetta er rosalega mikið púsluspil og hvað þetta er flókið og hvað þetta eru margir þættir og nú er ég alveg búin að láta sko orðsefjarnar vera því þessi tungumál er svo flókin að því til dæmis að þarna færa rök fyrir því að Mólok til dæmis hafi verið goð að þá er fræðimaður sem heitir Geiger held ég hann fór þá í gegnum eiginlega allt það sem hann hafði af textum á þessum tíma safnaði saman sko og leit á lista yfir goð frá Asúr hjá Assyriumennum og fór í gegnum goðalista í Mesopotamíu almennt og hann tengdi þá til dæmis Mólok við þá Malik sem er þá neðanjarðar goð frá Mesopotamíu og tengir það sér við Nergal frá Asúr og síðan fór hann í gegnum sko úgarítíska texta og tengir það þar og þú veist mjög, hvað við segja mikil, gífurleg vinna sem liggur á bakvið þetta Mér finnst þetta geðvægt heillandi svona gríðarlega nákvæmnis heimildavinna sem er nenn að leggjast í sko Mér finnst þetta mjög aðdánuvert og þetta er svona mig dreymdi svolítið það geti að vera grúskíkur svona en ég sá síðan fljótlega sko ég er ekki svona nákvæmur eins og í hlaðvarpinu ég er alveg sáttur þó ef ég er með eitthvað ártal ég er bara mjög sáttur ef ég er svona að því ég er ekki svona nákvæmur
En mér finnst oft þegar við erum að ræða svona fornöld og svona smáatrið einhvern veginn eins og til mis bara þessi spurning skilur voru þessar barnafórnir framkvæmdar eða ekki mér finnst það alltaf að vera svo mikið svona hvað vitum við ótrúlega mikið af hlutum hafa gerst sem við vitum ekkert já. Og þú veist, þó svo einhverjar heimildir eða brot af heimildum vísi í eitthvað hér og þar og þó svo þú skoðir allar heimildir sem eru einhverjar fraksjónir af einhverjum textum hér og þar og komist að því kannski að þú veist, nei, ég held því fram að þetta hafi ekki verið framkvæmt þá getur alveg svona hluti samt hafa verið framkvæmdir á þess að við vitum af því já. Og kannski voru svona hlutir framkvæmdir og svo fóru orðrómar á staðið ekki mér finnst þetta að vera svo mikið svona þú veist hvað ég meina, skilur til hvers að reyna að finna eitthvað svona svar, skilur að það er svo mikið sem getur hafa gerst hvort sem er í fornöldinni, sko Jú, ég sé það alveg, en það er samt, þú veist, ekki svona þekkingar en vegna. Jú, þetta, en eins og segi, þó svo eins og bara vorum að tala Fönika hérna síðasta þetta, skilur ég meina þar vitum við ofboðslega lítið að það eru bara engar heimildir, skilur þú veist, hvernig fóru brúðkaup fram hjá Fönikjumönnum, skilur já. Hvernig fóru, þú veist hvernig voru leiksýningar hjá þeim eða ekki eða hvernig komuðu fram við dýrin sín eða já. Þú veist við vitum ekkert Nei, alveg rétt en það er samt kannski hlutaði líka að því að maður veit svona lítið að þá er það kannski meira spennandi að reyna að finna þessi litlu brot sem leynast einhvers staðar en það er rétt hjá þeim eins og ég nefndi líka með eins og með fornleifafræðina að það þarf ekki meira en þú allt í einu uppgötur eitthvað smá hlut og þá er hlutin búin að breytast þetta er eins og bara saga mannsins í Norður-Ameríku er alltaf að breytast hversu snemma komu fyrstu manneskjurnar ekki uppgötast einhver fótspor einhvers staðar í Arizona og bara bam við erum alltaf búin að íta þessu fleiri þúsundur ár aftur í tíman já, einmitt og þetta er þetta svona með sérstaklega margt þetta í fornöldinni Napoleon stríðin er ekki að breytast jafn mikið því við erum með svo mikið heimildum já en það er samt eins og þú veist ef þú ættir að yfirfæra þetta yfir á þann tíma það er eins og að segja skilur reyna að finna út úr sko hvers konar nærföt notaði Napoleon eða eitthvað eða þú veist eða hvað var Napoleon að hugsa eða hvað sagði Hitler við Evu Braun þegar þau voru komin upp í rúm skilur eða eitthvað já þú getur aldrei vita það skilur þú mætti aldrei vita það þú getur aldrei vita nei en síðan samt getur maður sagt að sumt sé kannski svona líklegra og annað er ólíklegra þannig að maður kannski nálgast sumsvör eins og með þessa spurningu og ég geti það sagt fyrir mitt leyti nú er ég náttúrulega engin sérfræðingur í þessu en ég er búin að lesa ég er búin að lesa 4 eða 5 bækur þetta meðal annars doktorsritgerðina eftir hann hvað hétta þetta sem ég nefndi í upphafi Otto Hans Moska og svona og Æsfeld og allt þetta ég er búin að vera brasa í þessu að þá getur maður svo allan að mynda sér tiltölulega upplýst svar með að það takmörgu heimildir sem eru og þá sýnist mér sem svo að þeir stunduðu barnafórnir það voru mismunandi tegundir af barnafórnum eitthvað af þessu barnafórnum höfðu áhrif á gyðinga þannig að lítill hluti gyðinga líka þá stunduðu barnafórnir til heiðurs þá Jehóva sem var mjög sárt og aumt fyrir þá síðan þá sem að seinna meir þá sko tóku saman alla þessa mismunandi texta og skipuluðu biblíuna og upp úr því þá kemur þessi hugmynd þá að Mólok hafi verið goð eitthvað svona guð en fræðimenn ná nú í dag að lesa á milli línuna og púsla saman þá grísk-rómverskum heimildum biblíunni goðalistum frá Úgarít og frá Babyloni og Asúr og hvað það er myndlist frá Egyptalandi einhverjar álitranir frá Fönikjumönnum fornleifar og slíkt og þá
getur maður svona hægt og rólega að mynda sér svona tiltölulega upplýsta skoðun hvað var svona líklegt. Já. En svo auðvitað, það þarf ekki meira en þú finnir, hvað maður segja, einhverja fornminjar eða einhverja töflur eða hvað það er og þá breytist kannski fljótt öll þessi mynd. Já. En náttúrulega mannfórnir og kannski barnafórnir auðvitað er eitt og það getur vel verið, ég veit ekki hvort að það sé til í öðrum samfélögum líka, en náttúrulega mannfórnir auðvitað er eitthvað sem við höfum séð viðsvegar í eða ekki í samfélögum eins og í með Ameríku og svona. Mitt, og líka hjá forfeðurum okkar og þá líka verið farið rauk fyrir því til þess að kristnitakan í Íslandi hafi nú byrjað með mannfórnum. Að þeir hafi kastað mönnum fyrir björg. Já. Áður en Þorgeir ljósvetningagoði laðist undir feldinn og við getum tekið það fyrir ekkert setna en mannfórnum er þekkt náttúrulega meðal germanna og það fundist töluvert til dæmis af fólki sem hefur verið fórnað og dýft þá til dæmis sögt í fen og slíkt og varðveist þess vegna. Og ennfremur náttúrulega keltarnir stundu mannfórnir og Júlíus Sesar til dæmis lýsir því í sínu riti og þá kemur auðvitað sama, það er alltaf þetta að vera bera brigður á svona texta og einhver sem segja neða, þetta er örugglega bara áróður að kjafta en allavega Júlíus Sesar lýsir því til dæmis hvernig þeir byggðu styttu þá að manni fylltu hann síðan að fólki og hlekkjuðu þá festu inn í styttuna og síðan kveiktu þeir í styttunni þá auðvitað byggt úr timbri og síðan brendu þeir þarna fólkið og það er allir mest hluta því sem fræðimenn hafa bent á að það eru tveir hópar sem Rómverjar sérstaklega hötuðust við og það voru annars vegar gyðingar og ýmsar ástæður fyrir því og svo drúítarnir og ein af aðal ástæðan fyrir okkur hötuðust við drúítarna var einmitt út af mannfórnum og slíku. Já. En það er líka fyrst við erum að tala mannfórnir auðvitað alveg magnaðar svona myndir af svona múmíum sem hafa fundist í Suður-Ameríku eins og þessi Lula Líkó eða hvað hún hétt þarna, þessi börnin þarna í Inka-börnin í Argentínu eða Chile eða eitthvað þar. Einmitt. Maður getur googlað þetta heitir Children of Lulailaco. Ótrúlega vel varðveittar múmjur. Að því út af því hvernig aðstæður eru þarna. Einmitt. Í fjöllunum og þetta er frá cirka 1500 og það er talað að þessum börnum hafi verið börn, þau eru ég veit kannski alltaf unglingar eitthvað svoleiðis, já. Hún er 15 ára þessi stærsta, þessi elsta. Já. Og svo er önnur sem er 6 ára og svo er El Niño milli 4 og 5 ára. Já. Þannig að það eru börn. Já. Og þeim hefur verið fórnað að segja þér, Já, en er þetta þekkt hér og þar heiminn, mannfórnir og Svo náttúrulega geta menn skoða það sem er í maganum á þeim og svona. Já. Og það talaði að þú veist að þau hafi fengið fínan mat, skilur og drykk og einhver svona efni, Já. Þannig að þau hafi kannski verið í einhver svona vímu. Já, það er einmitt það sem engar gerðu og fólk þar. Já. Og svo náttúrulega þeir sem náttúrulega stundu mest mannfórnu voru auðvitað Aztekar, þar sem þeir fórnu, ég mannu ekki tölur nákvæmlega, þeir voru að fórna fleiri þúsundum, ef ekki 20.000 þegar sem mest var á einum degi. Já. Alveg gífurlega blóðsúthellingar. Þannig að það er auðvitað þekkt fyrirbrigði og þess vegna er það ekkert einstakt þannig séð þess að barnafórnir fönikjumanna nema hvað að nágrunum þeirra fannst þetta sérstaklega viðbjóðslegt. Já. En þú finnur þetta fyrirbrigði annars staðar. Og kannski líka sérstaklega þegar einbeittu sér svona mikið á barnafórnum, því ég hef ekki heyrt neitt fórnir á fullorðnum, heldur bara á börnum. Einmitt. Segðu mér, eru mannfórnir þekkjast þær hjá öðrum þjóðum á svæðinu,
miðausturlöndum eða í Evrópu þú nefndir auðvitað áðan heiðna menn auðvitað Germani og svona Jú, Germani stundu mannfórnir, jú og fyrir það það finnast einhver spor það hjá Rómverjum og Grikkjum til dæmis eru hvað við segja vísbendingur það til með sæði örvendingur þegar Hannibal var við hliðin að þá hafi Rómverjar beitt æfa fornu rituali og fornað mönnum til þess að ákalla goðin það þá í setna púnverjastríðinu öðru púnverjastríðinu en ég man ekki til þess að nokkuð sem að lesa það hjá hvort að Egyptar hafi stundað mannfórnir né Assyrjumenn eða Babyloniumenn Persar nei, ég held ekki en ég þóru ekki fara 100 með það en svona þegar ég hugsa það er ekki eitthvað sem hefur staðið upp úr Nei, ég sé menn eru að tala það alveg þetta þekkist alveg hjá forngrikkjum í einhverju mæli Einmitt. En googlaru Mesopotamíu annars þekktist það hjá þeim? Mesopotamia retainer sacrifice was practiced within the royal tombs of ancient Mesopotamia Já, auðvitað hvað ég að rugla auðvitað var það náttúrulega hluti það er alveg rétt courtiers, guards, musicians handmaidens and grooms were presumed to have committed ritual suicide by taking poison segja þeir En það er annað nefnilega því nú ég að hugsa þessa tegund þar sem að þú fórnar sérstaklega manni fyrir goðin á meðan að þarna var fólki fórnað eða fórnað sér sjálf til þess að fylgja herra sínum til handan heimsins það er mikill munur þar á þú veist það er ekki sama fórnin og fórna barni fyrir bal eða það er þetta fylgja það er heimun og haf þar á milli það er heimun og haf þar á milli en þú getur samt alveg sagt ef menn viljur fremja sjálfsmorð til þess að fylgja herranum en hvað ef það er ekkert alveg viljugt hvað æðstu prestarnir eru búin að segja þeim að þeir eiga að gera það og síðan gera þeir það og það er í tengslum við ákveðna svona guðlega dýrkun á faraónum eða konunginum þá getur maður alveg sagt að sé svona í svipaða átt en það eru þetta ekki sama konseptið Nei og svo líka að tuga það að það er þá ekki verið að fórna til þess að reyna að fá eitthvað Nei til þess að fá okkur blessun eða eitthvað slíkt heldur bara til þess að hinn látni fara á til dæmis að konungur hafi sína þjóna í hinu lífinu og til dæmis Ibn Khaldun skrifaði hann ekki það eða Ibn Fadlan Ibn Khaldun ringir það einhverjum bjöllum hjá þér hann skrifar bálför á Volgu ef mann rétt þar sem einmitt einhver víkingahöfðingi hafði látist og bálförin þarna og ein af konunum hans var kastað á bálið slíkt þekktist til dæmis á víkingum Ég er að lesa núna á netinu að Plutark segir frá barnafórnum fönikíumanna sem við vorum að tala og lýsir þessu eins og þú varst að lýsa þessu með líkneski, góða líkneski með hendurnar útréttar og þeir rúlla svona niður í eldin en svo segir hann börnin hafa verið látin fyrir þann tíma og að þau hafa verið líflátin af foreldrum sínum sem höfðu gefið leyfi fyrir þessu athæfi og börnin líka gáfu leyfi fyrir þessu athæfi svo bíla með einmitt Það er antar líka svona deiluefni svona hversu ung börnin voru eða ekki og Tertullian explains the acquiescence of the children as a product of their youthful trustfulness svolítið næsti og sér komum það líka inn í þetta spurningar hvort að elitan hafa jafnvel verið að kaupa börn hafa getað nýtt sér þá einmitt fátæktina og vósbúðina hjá hinu lægstsettu í samfélaginu
En það eru ekki verið ekkert að nota bara þræla eða herfanga eða eitthvað svona? Jú, og það er líka spurning sko, hvort það hefur gert að hluta til en svo náttúrulega er það samt líka kannski ástæðan fyrir til þess að konungurinn fórnar eigin syni er að það náttúrulega er svo margfalt stærri fórn. Já, þetta snýst náttúrulega þetta snýst ekkit bara eitthvað blóðbað, þetta snýst náttúrulega að fórna. Já. Þú veist, það er engin fórn eða þú pikkar upp eitthvað úr götunni bara og... Nei, það er málið. Það er bara málið, sko. Þannig að þó sé ljótt að segja en gæðin á fórninni skipta máli. Já. Af því þetta er ekkit bara morð, þetta er náttúrulega fórn. Já, það er mismunandi og... Svo sem þú ætlar að fórna mat, sko, þá þýðir ekkert að fara bara eitthvað aftast í ískápinu og ná í eitthvað drasl sem þú finnur í skúfunni þarna sem er byrjað að mikla, sko. Nei, einmitt. Þú voru að fórna einhverju almennilegu, sko. Og þessu er svo til dæmis að setna mér þegar að ég ætla mest að þetta er svo framandi fyrir okkur því við höfum náttúrulega ekki stundað neinar fórnir í, hvað maður segja, 1000 ár í okkar heimsluta en allavegna 2000 ár til dæmis í Ísrael eftir að musterið var eyðilagt en allavegna það var þetta svo framandi en áður fyrir náttúrulega fórnuðu menn út að dúfum og menn fórnuðu kindum og nautum og til dæmis að fórna nauti var náttúrulega mikil fórn og svo náttúrulega líka mismunandi tegundur af því stundum var að þannig að þetta goðið fekk sér kannski hluta fórninni og svo borðaði fólkið rest en Holocaust það var sérstök tegund af fórn þar sem var svona brennufórn þar sem allur gripurinn var brendur og færður goðinu þannig að Holocaust til dæmis sem við náttúrulega tengjum náttúrulega aðalega núna við helförina kemur einmitt frá því fyrirbrigði þar sem að fórnadýrið var brennt algjörlega upp til agna í heild sinni og svo var þetta mismunandi útgáfur þessu líka náttúrulega ekki heldur nóg kannski að vera bara með eitt naut heldur en að vera með mörg naut og svo náttúrulega líka, jú að þú nefndir þetta með barnafórninu og Grikkjum hann Agamemnon þetta fórnaði dóttur sinni til þess að geta siglt til Tróju. Ég sagði ekkert endilega barnafórnir hjá Grikkjum, sko. Nei, mannfórnir hjá Grikkjum. Mannfórnir, já. Og ég sé það núna því þú varst að biðja mig að googla þetta, ég googlaði þetta ansið það er alveg talað þetta líka hjá Rómverjum, sko, en þeir segja hérna reyndar að sko þeir hafa bannað árið 97 fyrir Krist. Já. Og þá hafi það samt verið svona frekar svona symbolist, sko, því menn voru eiginlega hættir í hvort sem er, sko. Einmitt. Já. Fyrir löngu síðan segja þeir hérna, sko. Já. Og svo náttúrulega líka, þegar mannfórnir náttúrulega voru líka mannfórnir í Svíþjóð við Uppsali. Sverige. Þar náttúrulega var blótstaður og mikill blótstaður og þar voru mönnum fórnað. Náttúrulega mjög þekkt hjá germönnum. Er það ekki eitthvað, hefur séð myndina þetta Midsommar? Jú, ég ekki séð myndina. Ég hef ekki séð hana heldur, sko, en ég held að það sé eitthvað svo leiðis. Já, ég held að hún sé svolítið innblásinn einmitt af þessu. Svona, hvað er orðið hérna? Það er orðið yfir að hérna Xenocide, heitir það? Þegar þú tekur gamalt fólk af lífi sem er orðið byrði fyrir samfélagið. Já. Það er, ég man eftir frekar ógeðslegum senum í þeirri mynd sem að tengist því. Einmitt. Ógeðslegt. Einmitt. Sem að hefur verið stundað í samfélögum. En mannskepnin hefur nú dottið ýmislegt í hug og við getum sagt að það sé nú svona maður þarf ekki endilega að vera voðalega dómharður í garð sögunar þannig að þó held ég að flestir séu sammála því að það er nú jákvætt að Rómverjar og Ísraelar náðu að stoppa þessa siði. Já, því náttúrulega þetta laðist af náttúrulega Karþagó því náttúrulega Karþagóborg var þurrkuð út. Jú. Og menn neyddir til þess að hætta þessu náttúrulega sama með eins og Azteka náttúrulega Spánverjar náttúrulega stoppuðu þessi miklu morð þar. Rómverjar eru mikið að tala þetta í tengslu við Karþagó sé ég hérna. Já. En það náttúrulega þetta sýnir þá líka það kannski að menn hafa fundist þetta litið niður á þetta og vilja nota þetta sem áróður gegn óvinnum sínum. Já, þetta náttúrulega er svo rosalegt að fórna börnum og svona og þetta er svo hvað sé harneskjulegt og hryllilegt á allan hátt og náttúrulega flestum blöskrar náttúrulega
en það er náttúrulega hlutaði náttúrulega af hverju þetta hefur lifað svona í sögulegu minni og það er kannski þá upplagt að taka fram Paradísarmissi. Herðu, já, Paradísarmissir í þýðingu Jóns Erlendssonar. Einmitt. Af því að þetta er auðvitað eitthvað sem að hefur, já, eins og segi, lifað í sögulegu minni og ég sé það er talað hérna kvikmyndir og alls konar referansa til þessara iðju, Mólok, á síðri tímum. Já. Vilt þú lesa línurnar? Og ég lesa línurnar. Ég get lesið línurnar, býtu. Þú sagðir að þetta var í blaðsíðu 62. 62. Hörru, þá erum við með hérna Milton, Paradísarmissi í þýðingu, nýlegri þýðingu Jóns Erlendssonar. Mólok fyrstur makaður í blóði, mannfórnanna og tárum foreldranna. Nú verður hann alveg brjálæður ef ég er að lesa þetta vittlust, sko. Já. Mólok fyrstur makaður í blóði, mannfórnanna og tárum foreldranna, sem barna sinna ópin ángistar, ekki heyrðu fyrir látum skríls, sem trommur barð og bjöllur ákaft hristi. Á bálið meðan dregin voru þau, framan við hans grimmúðlegu grímu, ammonítar á hann trúðu heitt, í Argob, Basan, Rabba og víðast hvar til Arnónsfljóts í austri langan veg. Atferli svo gróft og gegnsýrt vonsku gat hann ekki látið næja sér og Salómon hinn vitra vélaði til verks að byggja fólsku sinni hof á næstu lóð við drottins helgast hús á hæðinni. Og svo framvegis. Þetta er náttúrulega meikar ekkert sens þegar maður tekur þetta svona út úr samhengiðin. Nei, maður alltaf þarf að hafa tölvöld mikið biblíuþekkingu til þess að vita nákvæmlega hvað við erum að segja þarna. En samt, maður sér nú alveg fyrir sér þarna, makaður í blóði og tár foreldranna og ópin og angistinn og skrýllinn og berja á trommur og bjöllur. Og svo varst maður líka annars sem við líka spáðar þegar maður dreipur þetta niður sem er svo áhugavert. En það er eins og hérna, bæli sitt hann bjó í Hinnondal er bæði Gehenna og Tópet síðar nefndist, svo ógeðslega Annexia Vítis. Gehenna náttúrulega sko gamla, hebresko heiti til dæmis yfir helvíti og tengist því. Já. Þannig að þú veist, það er náttúrulega líka sjáum við hvernig Mólok er tengdur út öllu því og verður hluti af þeirri sögu og þeirri hugmyndasögu vestursins. Að til dæmis helvíti, það er himinn og haf á milli þess helvíti sem við sjáum fyrir okkur í dag þegar ég nota þetta hugtak og til dæmis það sem getur lesið í Gamla testamentinu. Helvíti í Gamla testamentinu fyrst og fremst bara svona einhvers konar svona skuggaheimurinn svo Hades eða eitthvað slíkt. En það sem ég er svo gaman líka við einmitt Paradísarmissi er náttúrulega allar vísanirnar en sem náttúrulega eins setna mér sko, færði hann út sinn frigðarverkin þó, frakkur jafnvel allt á hæðina, þá hneykslanlegu Mólóks morðingja og munaði þá losta á hatri saman, uns báðum þaðan beint til helvítis, beindi sá hinn góði Jósúa. Og það er einmitt þarna erum við með Jósúa góða sem þá bannaði þennan viðbjóð og stoppaði þetta, þá hans siðbót. Þessum fylgdu goð sem glæpaverkin gerða mestu vestan Efratsfljóts. Að sitru þeirra er sögð að vera merki Sýrlands grund á landa Farós og drógu nöfn af Bal og Astarte eftir kynun völdu sínu formi, því andar geta kosið hvert eitt sinn, hvoru skuli heyra eða báðum. Og svo framvegis. Þetta stoppar aldrei, sko. Nei, þetta er endalaust. En þetta er sem sagt alveg ótrúlegt verk þessi bók Miltons og náttúrulega íslenska þýðingin og þetta er alveg stórkostleg. Mæl með því fyrir þá sem að hafa áhuga á góðum bókmyndum og kveðskap. Algjörlega. Og eins og þú segir, tilvitnarnir í sko þessar forna fróðleik. Það er mjög magnað, sko. Já. En já, barnafórnir, þetta er hressandi málefni, svona á
dimmum haustkvöldum. Já, ég sínum fyrir mig þannig gaman að halda þessar hefða hans áfram og Reykjavík framöndinu geta tekið fyrir eitthvað svona því það er til ímislegt að eitthvað svona málefnum náttúrulega í sögunni. Já, það vantar ekki hrottaskapinn og viðbjóðin í sagfræðin eins og í öðru. Nei. Og mér þetta nú í hug svona í þessu samhengi að því við erum að tala auðvitað líka pyntingaraðferðir sem að eru mjög litríkar í sögunni. Já. Eins og þessi hérna nautið, bronsnautið sem þeir settu mennina inn í sko og kveikti í undir. Og síðan heyrast öskrin út gat á nautinu þannig að hljóma svona eins og nautið sé að baula. Ægjalegt alveg. Það var nú, samkvæmt sögunni, það var nú höfundur þessa tæki sem var nú svo fyrsti sem fekk að pröfa það. Já. Hann endaði nú sjálfur í nautinu. Til að láta sér detta eitthvað svona í hug maður. Já. Og fara svo sjálfur í græjuna maður. Það er rosalegt. Þetta voru Grikkir. Þetta voru Grikkir. Já, það var áhugavert með gríska sögu, með Grikkina, hvað er margt sérstakt sem hún finnur þar. Já. Eins og þetta og Agamemnon og Fornegin dóttur og hitt og þetta, allavegna sögur. Einmitt. Mæður að myrða börnin sín til þess að hefna sín á eiginmanninum og veit ekki hvað og hvað sem hún finnur ekki á Grikkjónum. Nákvæmlega. Og Seifur breyta sér í allavegna fyrirbrigði til þess að geta sofið hjá hínu og þessu. Þessi goða fræði er mjög skemmtileg, þetta er alltaf svona skemmtilegar og komískar sögur og auðvitað líka í norrænu goða fræðinni sem við vorum að tala hérna áðan. Þessar sögur af þessum goðum skiluru eru náttúrulega alveg legendary. Já. Og svo þessir heimar og fantasíu heimar og ég held að við veitum mér langar svolítið að taka það fyrir hérna einhvern tímann líka svona kosmológíu. Þess að í norrænu goðafræðinu og svona. Já, það verður rosa gaman. Heimsýn norræna manna og okkur slíkt, það verður mjög gaman. Já. Það er flott. En hérna ég ætla að spyrja það ég fór hérna aðeins út með hundin áðan. Já. Þess að ég gerist stundum svona sunnudöfum sko, þá fer ég svona ef maður er búin að vera að sofa mikið og hvíla sig mikið, þá getur við stundum gott svona sunnudöfs eftirmyndum og fara hérna upp á fjallið eða þannig og alveg grenjandi rigning og þess að bleita hundin og hérna ég hlustaði á hérna nefnilega vögguvísur Yggdrasils skálmöld. Já. Nei, og þá fór ég að hugsa sko að því að þetta er svo skemmtilegu texti sko og þú ert náttúrulega svo mikill áhugamaður bæði þetta goðafræði og norrænt svona og svo líka varst að segja mér að þú værir að hlusta á þungarokk sko. Já. Hvort þú hefðir ekki hlustað á skálmöld? Nei, ég hef ekki hlustað á skálmöld. Ég veit ekki af hverju ég ekki kynnt mér þá. Ég veit ekki af hverju. Þú eiginlega ættir að gera það sko. Já. Og þá mæli ég með þessari plötu sko, hérna vögguvísur Yggdrasils. Já. Og því að þar eru þeir að fara í gegnum sko alla heimana sko. Já. Þú veist, það er múspel, Niflheimur, Niðavellir, dvergaheimurinn, Miðgarður, Útgarður, Álfheimur, Ásgarður, Helheimur, Vanaheimur. Og það er bara líka svo cool sko, textin hérna sko, í svo Útgarður sko. Hlustar þú eitthvað á skálmöld þá eða? Já, ég hlusta mikið á það sko. Já. Þeir eru mjög góðir sko. Já. Og svo í Útgarði sem er sko Jötunheimurinn. Það eru jötnarnir sko hérna vöknum seint og sjáum, sól á himni bláum, ef að líkum lætur leggjum við upp í ferðalag, föngum ferðalanga, fyllum magasvanga, leggjumst sæl og síðan sofum við fram á næsta dag. Förum seint að sofa, sátt í okkar kofa, þó að veður versni, vökkum alls ekki fyrir því. Og hérna látum kylfur kremja, kinnbein sundur lemja,
drekkum mjöð og munngát meðan höfum við nokkur þrótt. Síðan brjótum beinin, berjum þeim við steinin, svo við dans og drykkju dugum við fram á rauða nótt. Já. Vöknum seint og sjáum sól og himni bláum ef að líkum lætur leggjum upp í ferðalag. Þetta jötnarnir sko. Já, það er gaman að þessu. Þetta svo cool sko. Þetta flott. Já, það var þetta skálmöld. Hörðu, þetta ágætt. Hefur við að segja þetta gott af fórnum og morðum. Já. Í bili. Búin að ræða barnafórnir. Nákvæmlega. Þá held ég að við segjum þetta gott af hlaðvarpinu Söguskoðun í dag. Við snúum hér aftur fjallræsir í næsta þætti með eitthvað annað og skemmtilegt málefni að ræða. Þangað til, þau verið sæl.